кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, гӀинтӀаме «Адабият» программаялъухъ. Залгьун Батировалъ БатӀайчӀица ЧӀанкӀал хӀакъалъулъ хъвараб къасида цӀалулеб буго Хира МухӀаммад МухӀаммадовас. Радал гьава къотӀун, къокъун рачӀарал дагьа-макъал накӀкӀал бакъуца квана. Керчаб харда тӀаде бортараб щубил щущарал гаралгун гьеб гаргадана. ХӀанчӀазул бакънаца тӀугьдузул махӀалъ Хунзахъ тӀалъиялъе рорчӀами кьуна, кьили-мегӀералда тӀасан роржунел пахруял цӀумаца роржен рагьана. Сверухъ бихьулебги бихьуларебги чӀухъалъул пардавалъ пана гьабуна. Гьуинаб-бакъангун чвахулеб тобот тириго ралъдалъе жубазе ана. Жиб-жиб рагӀиялъул магӀна кӀарчамал бекьечӀдерил агьлу хӀалтӀуде бана. ХӀалтӀи Аллагьасул диналъулъ лъурав ЧӀанкӀа Къуръаналде сагьвилъун ккана. Гьеб цӀалулеб гьаракь къотӀноб рагӀидал, къватӀ чӀван нухда унел лъалхъарулаан. Урхъарал беразул магӀуги бацӀцӀун, гьардарав гурищан гаргадулаан. Абадияб рокъоб гӀамал щваясул гьаркьил берцинлъиян гьел урхъулаан. ГӀумру гӀамалалъул бищунго лъикӀаб ЧӀанкӀае щун бугин гаргадулаан. Сордо рогьилалде гӀагарлъизегӀан, горда гьесул чирахъ сунеб букӀинчӀо. МагӀил горо гӀадин гирун бортулеб хӀедул гьуинаб махӀ гьаниб къотӀичӀо. Мударрисас рокъор лъурал дарсазул дос кьибил бахъичӀеб хутӀулароан, рекӀел гъварилъуда пикру гьабичӀеб рагӀи цохӀониги батулароан. Рихьунибгун ин хоб жунгуталдаги, сугъралъги ЧӀанкӀаца чӀамуна гӀелму. Жибго гьекъон унеб лъедасаги лъикӀ лъан букӀана гьесда гӀелмуялъул рахъ. ЛъикӀал гӀалимазул гӀакъилал бахӀсалъ гӀахьаллъулаан гьев рекӀелаб шавкъгун. Хъварщиса Загъалав, МухӀаммад ТӀагьир рукӀана ЧӀанкӀае рекӀел гӀагарал. КӀудиязе ЧӀанкӀалъ рекӀее гӀолаан гӀемер кӀалъачӀого вуцӀцӀун чӀезе лъай. КӀалъазе ккаралъуб мухӀканаб калам, киналго рохулеб роцӀараб пикру. РукӀунаан рекӀел чанги пикраби. Берцинаб дурусаб дуниялалда гӀадамал щай гьечӀел гьелда релълъарал? Щай гӀадамазда гъорлъ жахӀдагин квешлъи, тушманлъиги бугеб Аллагьас бижун? Щай лъикӀав чиясе талихӀ кьолареб? Щай сахав чиясе икъбал кколареб? Щай ягъзинал чагӀи кепалда толел? Щай талавур чагӀи эркенго ругел? Цинги дос жиндиего жаваб кьолаан, гьеб цо Аллагьасда лъани гӀолилан. Дуда дуниялалда кӀиго жо лъайин: хӀарамги хӀалалги батӀа бахъизе. Цогидалъул жаваб жив-живас кьелин, ракьалда гьаб гӀумру даимаб гьечӀин. Дуца, ЧӀанкӀа, дурго рекӀел гьундухъе лъикӀлъи гурияб жо къазе тогейин. ГьитӀинабго росдал гьитӀинаб мажгит, мажгиталъул будун Тажудин ЧӀанкӀа. Ригьда как ахӀулеб берцинаб минар, какде алхъинчӀого унеб жамагӀат. Мажгиталда аскӀоб гьитӀинаб мина, гьайбатай гулищат жани йижараб, диналъул къанунал къахӀан ккуниги, чӀанкӀал цо-цо гьелде рещтӀунел берал. Цинги кереналда рокьиги рещтӀун, макьу тун, ясалде саринал хъвалев, беразул нур ссунеб сипат бихьидал, сабру рекӀел тӀагӀун гӀамал хисулев. Халкъ гӀажиз гьаюлей гӀадан ятидал, гӀадлу биххун бугеб берзул балагьи. Лугбал инсанилай сан маргъалулай, мадугьалихъ йихьун билараб хӀалхьи. Гьас гӀишкъу бергьиндал рокьул асарал гӀараб тӀахьаздасан цӀалулел руго. ГӀелмудал гьундузул тӀохдасан гьасда илагьияб рокьи бихьулеб буго. Румил асаразда сардал рорчӀана, Гъазалица хъварал тӀахьал цӀалана, СаадигӀин ХӀафиз, ХӀаямил мухъал гӀемер цӀалун досда рекӀехъе лъана. Сардиде сверана досие гӀумру, гӀарцул лугбал ругей гулищатги лъан, гӀазаблъун къулчӀана бачӀанщинаб къо. Къойил гӀузруялъе гӀишкъуги хӀалтӀун. Балъго щурулаан чӀанкӀал кӀутӀбуца. ГӀалхуда бижулеб гӀамбаралъул тӀегь, тӀезе БетӀергьанас лъиндай хъван бугеб. Лъарал рагӀалалда чинаридул гъветӀ, чияргундай къисмат, диргундай къадар. Гьес бетӀер борхана, ракӀалде ккана, гулищатил жаваб жинда рагӀанин. Щай дун тӀегь йикӀуней дуда тӀогьода, дир гӀадинал берал гӀемер рихьунищ? Щай дун гъветӀ йикӀуней, гъветӀ цихӀингӀаги дун гӀадин гочунеб бихьанищ дуда? Рагьана чӀанкӀаца циндаго берал, цо берцинаб сасин сверухълъиялда. Гьев тириго вуго тӀаде вахъунев, тӀад ретӀелги ретӀун къватӀиве ине. Бакъанил гӀуж, ясал лъадай унеб мех, гулищат йихьизе рес щолеб заман. Гьас нуцӀа рагьана, цӀидасан къана, къватӀиве инчӀого гӀодов вукӀана. Пикру гьабизеги, гӀакълу щвезеги гьечӀеб заман бачӀо дуца ракьалда. Мун 18-лъ гӀолилав гуро, гӀазаб дуе кьолеб рокьул гӀин кьуре. Напсалдаги божун гьалаглъунищ дун, гьалагаб рокьуца кьили тӀад лъезе? Иманияб гӀакълу мукъсанлъунищ дир, гӀодовеги виччан ургъияб чӀанкӀа? Рокьул гьури пунин гьел чезе ккани, хьуцӀида бижараб муцӀи гуро мун. Гьеб рекӀел ахӀухъе къватӀив кӀанцӀизе къайи цӀунун тараб тараш гуро мун. Ригьнал шурутӀалги, росдал гӀадатги дуда цӀакъ лъикӀ лъалин, гӀодове виччай. Напсгун гьаваялде пургунги рекӀун, рикӀкӀаде воржунге. Сабруялда чӀа. ГӀодоб бортичӀого букӀине гӀадин, кӀиябго квералъ ккун буго гьас бетӀер. Каранда женкӀолел чӀанкӀал пикрабаз чӀамун кьола гӀакълу, гӀодой йиччаян. ЧӀанкӀаца кодобе Къуръан босана, бисмиллагьги бахъун тӀанчал регана, какие гурони вагъаричӀого, гьелда тӀаде къулун сордо борчӀана. ТӀогьилаб хӀеренлъи рещтӀунеб буго щибаб тӀамахалде, щибаб тӀегьалде. Цо батӀияб шур-шур магъилъ хурдузул, хиянатаб роржен зодихъ накӀкӀазул. ЦохӀого бакъ буго хъахӀилаб зодихъ, ракъвалел тӀугьлузе ракӀ-макӀ гьабулеб. Нуж жеги ракьалда цӀилъизе ругин, цӀияб берцинлъигун тӀегьазе ругин. ГӀумрудул гӀакъилаб хӀукмуялдаса я гӀадан, я тӀегь-хер рорчӀизе гьечӀин. Рижулин тӀегьазе, тӀегьан речӀчӀазе, тӀаде бачӀараб къо чӀухӀун хӀехьезе. БачӀана цӀияб къо, цӀиркъил бер гӀадаб, цӀидасан каранда зигардана ракӀ. ГӀакълуялъ щурана чӀанкӀал гӀиналде, рокьул рачел къазе чи къваригӀунин. Гьекъон мехтун вугев чияс киниги чӀанкӀал квераз пикру нахъегӀан цуна, цебе чӀун гьимана ясалъул сурат. ЦӀадутӀа хьаг гӀадин гьалдана сабру. РекӀел Гьаваялъул гьороца босун, раса унеб буго дир гӀишкъуялъул. ГӀакълу щущан бугел дир хиялазе тӀохил щобцин щолеб гьечӀо рещтӀине. Гьалгощинал саназ Аллагь гурони рекӀелъе виччачӀин мун кий йикӀарай. ГӀолохъанлъиялъул шавкъалде дица цебего гьабураб тавбу киб араб? Гьанже паризаяб какде вуссиндал, дур сипаталъ квал-квал гьабулеб буго. Какил суждаялда гулищатил цӀар иблисалъ гӀундузе щурулеб буго. Бараб как щвеладай, щунгъаралъул тӀинчӀ рекӀел майданалда рещтӀун мунги тун, тавбу гьабуни щиб, гьабичӀони щиб, дир къилбаялда мун паркъулеб мехалъ, бичун рокьи босе унги вукӀинчӀин, бачӀун рекӀелъ чӀараб гьалда щибилеб? Гьаб гьукъараб тӀехьги батулеб гьечӀин, дир унтуе дару киб балагьилеб? Гьеб дур хӀалалалда цадахъ хӀарамги хӀалкӀвеладай чӀанкӀа гьебгун къеркьезе. Рокьи канщиназе кучӀдул хъвалаго, ккуна гурищ мунго гьелъул гудраца? Рокьи гьукъараб бакӀ батулищали, бегарабщинаб тӀехь хӀисаб лъаларо. Берал дие кьурал канлъуе гурищ ккеладай, дир Аллагь, мунагьалъукье. Лъадалги цӀадулги рокьулги гӀелму гӀемерал тӀахьазда батана дида. РекӀелъ рокьул хӀинчӀалъ бакъан бачидал, гьелъие гьекъолеб жо дида батичӀо. ТӀарикъат бичӀчӀулев, Аллагь хӀакълъарав, хӀакъикъи ккеладай рокьи ккунилан. Цо лъайги гӀелмуги гӀолеб батичӀо, гӀишкъу рекӀараб цӀа свине гьабизе. Ракъе хӀехьелаан, хвезе чӀелаан, хиянатаб чедан лъугьинароан, цӀорой хӀехьелаан, яхӀ гьабилаан, кӀолеб гьечӀо рокьул бухӀи хӀехьезе. Пахрулъиялъ чӀвала, чӀухӀиялъ хола, дун чӀвазе речӀчӀараб гулла буго гьаб. ЖахӀдаялъ кванала, макруялъ ккуна, дун квине рещтӀараб балагь буго гьаб. Дун гьитӀинго диналъ куцан вукӀанин, кибдай кьватӀел ккараб керен унтизе. Дир мискинаб рокъоб къадал ракьанда рокьул гунгун цӀадухъ вухӀулев вугин. ХӀедул чирахъалъул хӀеренаб канлъи гӀелмудул тӀанчазде тӀинкӀулеб буго. Сардил къоял рорчӀун цӀалулел тӀахьалъ гӀишкъу гьукъараб бакӀ батулеб гьечӀо. 40-йде санал рахъунев дунги, диразул бащадабцин гьечӀей дой ясги, кӀалъачӀогодай лъикӀ, кӀалъанидай лъикӀ лъазе бокьилаан ясалъул пикру. Гьеб букӀана сардил ахираб суал. Свине хӀеду чирахъ гьабулеб гӀужалъ рогьалил какиде кьижараб росу, росдал мажгиталде ахӀулеб ригьалъ. ГӀемер чӀучӀадана, гӀемер къеркьана, гӀакълуги рокьиги дир кереналда. Дида гьеб гьукъараб къанун батичӀо, гьелде нуцӀа-къараб бакӀ данде чӀвачӀо. Дица туснахъалъуб тӀамураб рокьи тӀутӀун ран рахсалгун къватӀиб борчӀана. Диналъул цониги гӀурхъи течӀого, гӀишкъу дуниял жинца рагьизе бугин. Жин дида ритӀухълъи батизе бугин, дуниял тирунги гьеб балагьилин. Гьуризе гардулеб букӀана сверухъ, кьерхаде къачӀалел рукӀана зобал, цинги цо гьаракьалъ дида абуна: «Аллагь вугеб рекӀелъ рокьи букӀунин». Беразда бетараб гьеб хӀурги бацӀцӀун, рекӀел матӀуялъухъ валагьейилан. Чание чан къарав чанахъан гӀадин, чӀанкӀа гулищатий ишан ккун вуго. Гьей лъадае унеб заманги цӀехон, гьелда хадув ине хӀадурун вуго. Я хӀарамаб хьвади, я сурукъаб хьул, цонигияб гьасул пикрабалъ гьечӀо. Аллагьан угьула панаяб хӀухьел, хӀехьезе захӀматаб тӀагӀуна асар. Бокьун буго гьасие цо суал кьезе, цохӀо рагӀи абун гьелда кӀалъазе. РикӀкӀадасан халлъун хиралъарай яс, дагьалъ гӀагардасан лъикӀго йихьизе. ЦӀолеб бугеб гӀеретӀ цӀун бахъиналде ЧӀанкӀа иццда жанив лъугьунев вуго. ЦӀечӀого гӀеретӀги гъажалде борхун, яс иццдасан къватӀий тӀурулей йиго. «Лъалхъе!» – ян щурана шагӀирас гьелде. ШагӀир вуго гьалда жакъа кӀалъалев. Данде жаваб гьечӀо, нахъ юссунаро гьев хаду-хадусан, гьай цее-цее. ГӀажаибго гьесухъ ралагьун руго аскӀосан унелги, данде кколелги, хӀинкъадго чвахъола лъел цӀечӀеб гӀеретӀ, гӀадлухун бахъула босулеб гали. ХӀинкъуге, Гулишат, дир рекӀел ахӀи, гӀадамазда бадиб хъат чӀвазе анин. Дир рекӀелъ хӀинсолеб рокьул сасуялъ сверухъе ругезул кӀалал рукъилин. Яс гьев цеве чӀани, нахъегӀан къала, нахъвуссун вачӀани, цее кӀанцӀула. Кинабго бихьулеб буго сверухъе, росулъ цоясдаги гӀола бихьараб. Гулишатил бераз гьарулеб буго: «Гьаб дир нухдаса мун нахъе а!» – илан. Нечараб багӀарлъи магӀид белъараб, магӀида матӀулъун буго кенчӀолеб. Кинабго кӀочарав, гӀадат кӀочарав гӀабдал, дий нух те, – ян кӀалъала берал. Дида цохӀо кӀалъай, дун нахъе ина, дур хӀинкъараб рекӀел гьитӀинаб букӀнилъ. БакӀ биччай панаяб дир хӀухьелалъе, дой кӀалъалей гьечӀо. ХӀалуцун бугеб хӀухьелалъ абунин ккола вокьулин. Гьеб сагӀат нахъасан: «ЧӀанкӀа, лъалхъе!» – ян абулеб рагӀидал дов нахъвуссана. Росулъа цо херас лъалхъизавуна, ясалъги гьелдасан пайда босана. «Рилълъа хабаралъе нилъ мажгиталде, абизе бокьараб жо буго дуда. Мун бихьинчи вуго, дуда рекъолеб, долда рекъолареб кӀочон щай толеб? Мун бихьинчи вуго, дуе бегьараб долъий рогьо букӀин лъаларищ дуда? Бихьинчи дур рокьи ккун батанани, микки гъветӀ кинигин чӀезе ккеларищ? РекӀел пуй чӀваялъул гьорол кутакалъ гьелъул гӀаркьалаби гӀодой гъунарин. ДагӀание цӀарила цӀей рогьойилан сунде абулеб ан лъаларищ дуда? Мунгоги гӀалимчи рекъараб бугищ мун сабаблъун дой яс кӀалухъ яхъизе?» КӀудияв гӀишкъуялъ гӀакълу биххидал эхетун ватана ясалда цеве. Рокьул рачел къазе чи къваригӀуна, балагье хӀехьезе яхӀ къваригӀуна. Киназулго хабар къокълъизабуна гӀужда балеб какде ахӀулеб какалъ. РуцӀцӀу чӀун рукӀиязго какей чурана, лъаларо ЧӀанкӀаца как киндай бараб. Русал ругез рокъоб къоролаз корохъ, киназго гьеб къоялъ бицана ЧӀанкӀал. Цояз гӀайиб гьабун, цояз ракӀ гурхӀун, корохъ чӀер барсана сурукъал харбаз. ЧӀанкӀа жиб-жиб гали роцадаги лъун, анищазул ахир сверулев вуго. Гьесул анищ буго хъизан гӀуцӀизе, гӀумрудул гьайбатлъи гьениб батизе. Хъизан гӀумруялъул асрияб рукӀел, кӀиго чи рекъараб берцинаб свери, гьеб гӀалам бижулеб аслияб кьибил бокьун буго ЧӀанкӀай гьанже гӀуцӀизе. Дов пикрабалъ вуго. Гулишат кӀалъазе нечананиги, долъул бадиб дида хинлъи бихьана. РекӀелъа рекӀелъе кьо букӀунелъул, дир унти долдехун бахун батила. Хъизан, умматалъул аслияб рукӀел гьекъезе лъимгӀаги хӀажат буго дий. ГӀалимчи ЧӀанкӀаца гьедин абуна. ШагӀир ЧӀанкӀал кӀутӀбуз шигӀру щурана. Росу гьогьомизе, дун паналъизе, гохӀдасан рещтӀараб тӀавус батила. Сабру лъугӀарав дир хӀалал рихьизе, хӀурулгӀин ятила йитӀун Халикъас. Сипат хӀараияй хӀетӀ тулпарулай, хӀайванги херлъила дур хӀисаб гьабун. ГӀурусазул пургон гьорол машина, машаллагь, бечед, чорхол чӀурканлъи. Анищал щолареб бакӀ гьесул гьечӀо, гьуинлъи, гьайбатлъи гьел пикрабазул. Анищ буго гьесул гӀодовги вукӀун, жиндирго васасда Къуръан малъизе. Цойидасан аскӀоб хъващи бахъана. ЧӀанкӀа кьурун вуссун тӀаде ворхана. РекӀараб цӀа гӀадин кодоб ханжаргун Гулищатил эмен эхетун вуго. Лъорил гъотӀол тӀогьиб тӀамах кинигин хӀинкъун сородулей цадахъ Гулищат. ГӀумру матӀу гӀадин кенчӀолеб буго, кьер тӀурал кӀутӀбузда мартӀ рекӀун буго. Цоцахъ балагьараб согӀаб сихӀкъотӀи, кунал рихьалда бан далдалун гӀумру. Чи гурхӀилаб гӀадаб син-къиясалъул, инсул ццидал пири пирхулел берал. Вахъун чӀовухъего цӀоролев чӀанкӀа, чӀарбиде щущалел гьесул пикраби. РакӀалъ Аллагьилан ахӀулеб гьаракь кьезе кколеб жаваб согӀав инсуе. Дун мажгиталъуве бахъун ханжаргун дуде бугеб цциналъ вачана чӀанкӀа. Щиб дуй къваригӀараб дир ясалдаса? Рокьул гьаваялъул барти кьолонищ? Бищунго ццидалаб, ццидулги кколеб, дир рокьи бергьине бегьуларищ, вац? Гьаб дуниялалъе Аллагьас кьурал асаразда гьоркьоб гьебги бугелъул. ГьаракӀуниб кӀаллъун, кьикӀуниб берлъун, дур харбал цереги рагӀун рукӀана. Дур хъулухъ букӀинчӀо лъадае уней дир ясалда цеве сангарлъун чӀезе. Дица цӀаланщинаб гӀелмуялда гъорлъ гӀишкъу бегьуларин батичӀо дида. Дуца цӀаланщинаб гӀелмуялда гъорлъ шаргӀияб нух теян батанищ дуда? Дида гӀайиб ккана, гӀадат биххидал. Яс дуца гьание щайзе ячарай? Гьалъул бидурабгун жубазабизе, жужахӀалъул тӀинде мунгун йитӀизе. Гьелда гӀайиб гьечӀо. ГӀайибияв дун, дир би хӀалалъаги, хӀурматав ХӀусен. Амма кӀочон тоге, дур кьибилалъе рогьо гьабулеб жо дир рокьул гьечӀо. ЦохӀо кӀалъараб кӀал, балагьараб бер. ЦохӀо къатӀраялъги гамачӀ борлъула, цӀадул хӀенехӀ гӀола дуниял бухӀизе. Гьедин батанани къотӀе, дир бетӀер, къатӀра течӀого би, хӀалалъаги дуй. Лъалиниса ханжар бахъун бачӀана. Инсуца эхеде гьеб борхулаго херасул гьаракьалъ лъалхъизаруна. Аллагьасул рокъоб битӀизехъинищ? Бахъун гьеб шал рехе инсуда цебе. Дицаги рехила Бухари тӀагъур, хъахӀаб ботӀродаса тӀасаги бахъун. Дади, ян хӀинкъараб гьаракьги гьабун, ясалъ шал рехана инсуда цебе. Херасул тӀагъурги ясалъул шалги тӀолеб би гьукъизе гӀиллалъун ккана. СукӀ-сукӀун кьер тӀурай яс гӀодой ккана. ГӀамбарул надалда хвалил гӀетӀ бана. Ахирияб хӀухьел хӀинкъараб гӀансил сардил зобалазде гӀедегӀун ана. КӀудияб рокьиги кӀудияб ццинги цохӀого жо букӀун буго ракьалда. Къарасда гурони заз унтуларо, къо ккарасда гурони рокьи лъаларо. ХъантӀи ццин бегьулеб, хъублъи бегьулеб, гьаб ракьалда рокьи батичӀеб рукӀкӀел. ХӀарамлъи бегьулеб, хӀилла бегьулеб, хӀасрат бегьиларин бахчараб хвалчен. Дир гӀелалъул рокьи гӀодо цунелъул, кватӀараб гӀишкъуялъ гӀадаллъарав дун. Дир чу бугеб мехалъ кьили дий щвечӀо, кьили щвараб мехалъ чу дир букӀинчӀо. Сардиде сверана гьанже дир гӀумру, щвараб гӀоралъ босун гӀишкъу тӀегьги ун. Гьаб дуниялалъул пайда гьечӀолъи дицаго къулчӀидал бичӀчӀана дида. Къадарго гьечӀесде гӀишкъуги бергьун, бигъараб гъал гӀадин хутӀулеб гӀумру. Жаваб гьечӀеб рокьуй бетӀерги къулун, къватӀазда хутӀулеб беразул балагьи. Чорхол хӀалбихьизе битӀараб гӀадин, бетӀералда балеб гӀишкъуялъул цӀад, цӀерлъун гӀарцул угбал риунищали рекӀеда баккулеб хӀасраталъул цӀа. Чорхол яхӀалъул хӀал холищали хӀавузалде къояз рехулев гӀадан, хӀакъаб бихьинчилъи тӀатунищали щакал балагьазде гьоркьов кколев чи. Щолареб бокьарал, бокьарал щвечӀел, щай нуж руцӀцӀун чӀарал дир рекӀел зобал? ЦӀадал щай раларел горогун цадахъ, ганчӀал щай раларел гарил бакӀалда? Гулишат, мун дие йижун ятичӀо. Пашманаб макьулъун хутӀила рокьи, хутӀила кочӀоца бижараб рокьи, хутӀила рокьиялъ куркьбал гъураб кечӀ. Дудехун гаргазе гӀащикъа дир мацӀ, цабзазда бухьуна мун йихьарабго. Йихьизе урхъараб ургьиб гьинал ракӀ, жаниб гьалаглъула гьаракь рагӀидал. Гьанже лъил гьаркьихъе гьеб гьалаглъилеб? Дун сабаблъун ракьулъ лъунин дир месед. Лъидедай чучила чара хвараб ракӀ, рекӀел гьудулзаби рикӀкӀада ругин. Кьурулъ гъветӀ бижулев хӀалкӀуяв Аллагь, гьаб рухӀелалдасан бергьине гьаве. КватӀараб ихалъ дий кьураб бухӀиялъ бералги рухӀанин, ракӀги къвагъанин. Дун ислам диналде ругьунлъанагӀан, рухӀалъе эркенлъи бокьун батанин. Аллагь гуриясе къуличӀониги, дир къасдалъе хӀасрат рещтӀун батанин. Дида кӀвечӀо рекӀел тӀинда бижараб рокьул гъотӀол тӀанхал тӀутӀун рехизе, дир гьунар рекъечӀо гьелъул кьолбоде кьабгӀараб гӀощтӀоца кьибил къотӀизе. Дида гӀишкъул щобда гъветӀ чӀвезе кӀвечӀо. ЧӀунтана рокьул мугь бокьулеб ракьулъ. Дир рокьуй их щвечӀо, рохел гьимичӀо, цо гьуинаб лахӀзат тана гьелъ нахъе. Дихъе кватӀун щвараб гӀишкъуялъул их, гӀасрудал ралъдахъе чвахеян абе, чорхол гӀакълу араб беразул балагьи, нурлъун тӀалъиялда хутӀаян абе. РетӀараб ретӀел гьес тӀаса бахъичӀо. БахӀсалъ гӀахьаллъизе кивего инчӀо. Гулишатил хвелалъ гьев хисун лъуна, гьимиги рохелги даим лъугӀана. Макьу квен кӀочана, хӀалхьи билана, гьав хӀужра рокъоса къватӀив вахъинчӀо. Къуръаналде гурев гьав валагьичӀо, Аллагьасде гурев гьав гаргадичӀо. Напсалда гъазават лъазе гьабуна, тавбудал ралъдалъе магӀу тӀинкӀана. Дир гъалатӀалъ чӀвараб чирахалъул нур чорхол сахлъи чӀвалеб унтилъун чӀана. Метер Аллагьасе, жакъа халкъалъе кьелеб жавабалъул ургъел цӀикӀкӀана. ЦӀадул хӀасраталъе цӀияб нух лъурав нухлуласул сапар бигъун батана. Дица течӀеб ани шаргӀалъул гӀурхъи, гӀумру гӀинтӀи гӀадин бигъинароан. Нафсалъ кьили чӀвазе дун чӀечӀев ани, чӀегӀераб къоги чӀун хутӀилароан. Дуниял берцинлъиялъ тохлъун ватана, тавбу, дир БетӀергьан, астагъфируллагь. ГӀумру гьуинлъиялъ гьаглъизавуна, гьеб гъалатӀалдаса цӀуне, Аллагь, халкъ. Щолебщинаб балагь, тӀолебщинаб би, тӀолабго гьеб илбис бергьине тани, Бичасул хӀудудал хвезе тарасул талихӀ кида къадги къунеб батила. «Адабият» программа ахиралде щвана. Залму Батировалъ хъвараб «БакьайчӀесда чӀанкӀал хӀакъалъулъ» къасидат нужее цӀалана Хира МухӀаммад МухӀаммадовас.